мадраса. Сейчас кечъеш тӀаьхьа яхьана, цигахь. И аьтту цигахь йийр ю. Цхьа метте ю, цхьа цӀено. Вот дина помещение. Обеспечено, вот, ду. Первая необходимость. Школа ма ю эцу база йоккха. Ну, вот это. Школа. Ши смена, ши мегар ма дара. Ши смена ухта да. Территория. Мы всё, людей не хватает. Жамаата, видите,